Karibu, minister. Yes. Yes, how are you? Salama kabisa. Have a seat there. Uko sawa? Asante, asante. Ĩĩ, nĩ kwanja maũndũ me sawa. Maũndũ me sawa. Na kwĩ kĩndũ kya mbee, by the way, nũnaikie nesa. Thank you so much. Na asante. Kĩndũ kĩla kĩthaa kĩ kĩseo, by the way, nthĩnĩ wa silikalĩ ĩĩ yitũ yu, nĩ kwamba kwosa andũ competent. Kabisa. Very competent. I want someone who is busy. Na mũndũ wĩsĩ ũndũ nĩwĩka, nũndũ mayouth. Youth. Mayouth ala maingĩ, minister, nenda ũmbĩthukĩĩsye nesa, maminista ala, mayouth ala maingĩ mũno vyũ. Kabisa. Na ala malikĩte katika drugs. Yes. Nĩ kũkosa wĩa, nĩ kwĩthĩwa silikalĩ kũina wĩa. Kabisa. Na katika central government, kũina wĩa nĩ wĩa. So, government itũ yĩtha ĩkwete kĩndũ kya mbee kwamba kwa address national government, yes, county government, yes, na ĩndĩ mayouth maitũ tima, na kana tũtonomwonosya. Ko kabisa. Plan yaku ĩlĩ. Na kĩndũ kya mbee nũnekie nesa. Nĩwĩsĩ, ĩla ũnanza kũya nye yu, nye ta mũndũ, na ta mũndũ wĩsĩ ũndũ ũkwĩka, naendie naandĩka mĩtalatala. Yaani syĩndũ nasiandĩka, nasiandĩka, nasiandĩka nesa. Navangĩte syĩndũ nesa. Ũndũ ngwenda ithyĩ ta silikalĩ ĩĩ yitũ yu. Yes. Tĩke. Nĩwĩsĩ silikalĩ ũkwete nosie. Nĩwĩsĩ silikalĩ ĩĩ yitũ. Ekana nao masu ma opposition ũkwĩa maivinga silikalĩ. Ekana namo. Silikalĩ. Ĩĩ silikalĩ nĩ yitũ. Na yu napanga syĩndũ nesa. Lakini pala tũkwambĩlĩlya, kĩndũ kya mbee, nĩngenda tamba tũvangĩthye wĩse kwĩthĩa nũna macoaches. Macoach nĩmatrainiwa. Kuma Ũkamba w'onthe. Ũkamba w'onthe. Kitui, Makueni. Makueni, na Masakũ. Na mpaka Kitui, mpaka Kitui, mpaka Mombasa. Mpaka Mwingi na Mombasa. Nenda na twamba ũvanga, yani, mũtalatala mũseo, wa macoach. Mambo ũthi matrainiwe onthe nĩ nzama ya kyaũ? Ya FKF. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Matrainiwe. Wĩsĩ kĩtha, nĩwĩsĩ kĩndũ kya mbee, ĩla wonaa mũthaũki aithaũka naĩ kĩwanzanĩ. Ũkethĩa nĩwathaũka na ndeũmanya mĩao. Nĩ kwĩtha avundĩwe nĩ coach ũtesĩ mĩao ya mũvĩla. So now, that, kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. That is your work. Na wĩa waku, ministry yaku under you, yes, na your PS, nĩ mũliaise na central government. Yes. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩvamanyĩka na ĩndĩ kĩu nĩ kya nesa. Na asu nĩma kuwa mũmatwa mũtwa ngalĩko ĩsu. Kabisa. Besides, kwanza, ĩsu teko ũtathu. Na kabisa. Not central kĩndũ kya kelĩ peke yake. Even county government. Yes. Ona wĩambĩĩsya vunthi. Yes. Ũmambatie, waliaise na ũndũ kwĩna minister, kwĩna minister moke mpaka wao. Moke mpaka kũũ. Yes. Wĩtha ũthũkũmĩte. Kĩndũ kya kelĩ. Nĩ kũvangĩthya wĩse kwĩtha mona mareferee. Yeah. Kwĩ mareferee yo matenese ona kadi ndune, ĩnenganawa ĩndĩ? Ĩnenganawa ata? Nĩnengawa mũndũ ekata. Kadi ya yellow ĩnenganawa mũndũ ekata. Oitĩ na makochi mose na mũyu matrainiwe, wĩse kwĩtha nĩmamanya mĩao ya ĩ game. Nũkwona? That's good. Kĩndũ kya katatũ, kwĩ andũ metawa ma team leaders. Tamba ũmosa monthe tĩmavulany'e na makochi na mareferee, tamba mavundĩsya mĩao ya ĩthaũ ya soka. Nũkwona? Lakini hizi syĩndũ isu syonthe ũkasisya vaa nĩandĩkĩte syĩndũ mbingĩ. Mpaka namba 20, mpaka ona ũndũ tũkavangĩthya. Ii timu ũndũ iketha ũndũ iketha syĩthaũka. Sya county. Syathaũka, nĩwĩsĩ mathaũka ma ndũanĩ, ũkona mathaũka kuma vaa namba 1, ũkona nĩandĩkĩte kuma namba 1. Mathaũka kuma vaa mpaka vaa ĩthiũ. Yo mũthaũki auma vaa ĩ. Timu yauma vaa vai. Yavika vaa vai yaĩle ũthi va. Maũndũ asu onthe nĩnĩkĩĩte ũndũ ngũatĩanĩsye nesa vyũ. Lakini vaa ve thĩna. Challenge ĩmwe. Vaa ve thĩna ũmwe vaa. Ũthũku. President. Mbesa. Kasilikalĩ kaka goke na kĩndũ. Nĩ kathĩni, yaani kaina kĩndũ. Ona nye nĩguo tiyo wĩa. Nwĩsĩ, nĩ ũvanga wĩa nesa, ũkavanga wĩa nesa. Ũkavanga wĩa nesa. Na yu ũvangĩte ũndũ na kĩndũ. Yu kĩndũ kya mbee. Nĩ na myei yĩana ata? Ĩtatũ ta minister. Mũsala ndwatwĩva. Andũ nĩmo makayĩte. Nĩ na syĩndũ isu. Can you sit down? You can sack me. Can you sit down? Can you sit down now? Hii ni serikali. Twĩka. Na no kwa serikali, we are going to do kwamba make sure nesa kana ofisini sya makosa na pe mũndũ ofisini wa thũkũma. About money is thĩna. I will sit down with the prime minister, then tuongee mambo ya pesa, hiyo haina shida. Wewe panga mikakati yako, wewe enda ufanye kazi yako, panga mimi iishe. Nishapanga kila kitu. So, can you start those meetings? Ukimaliza hiyo, mimi nitaita prime minister kwa office. Meetings. Tuongee meeting. Meetings ivangawa na mbesa. Can you first of all, kĩndũ kĩla ngenda nĩ mbesa. I have some new ambassadors who are coming. Kĩndũ kĩla, can you just walk out? Walk out.